بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелди 277-нчи гьадис. Бу гьадис бизге англатажакъ къатынгишилер, эрге баргъан къатынгишилер туснакъдагъы къатынлар йимик, эрлени алдында пленницалар йимик. И дагъы да шолагъа нечик болма тарыкъ, къачан позициянгны алышдырма ярай, шолагъа бакъгъан якъда, сёйлейген къайдангны, олар булан яшайгъан къайдангны, баягъы урма яраймы, ярамаймы, шо гьакъда. وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول بعد أن حمد الله تعالى وأثنى عليه وذكر ووعظ. Мен эшитдим дей, гьажда, савбол гьаж этеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа макътав да этди дей, етгенли кюйде макътав да этип, адамлагъа гьар бир затны эсине де салды, ваъза да этди, сонг айтды: ثم قال: ألا واستوصوا النساء، ألا واستوصوا بالنساء خيرا. Дагъы мен сизге васият этемен, къатынлагъа яхшы болугъуз. فإنما هن عوان عندكم. Шо къатынлар сизин арагъызда бир тузакъда, пленницалар деп айтды дей. Пленге тюшген адам не этип бола? Шону йимик. ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك. Сизин гьеч олагъа башгъа пача болуп ихтиярыгъыз ёкъ бир зат этмеге, еси болмагъа. إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Шо къатынлар бир ачыкъ кюйде зина этип, бир яман зат этмей туруп. فإن فعلن فاهجروهن في المضاجع. Шолай этсе, сиз шолар булан тёшеклеригизде ятмай айрыгъыз деп айта. Бирлери зина этсе деп айтгъан. Зина этсе, шолай ихтиярынг бар. Къуваламай, ери тёшекден айырып къоясан бир гесек. Яда буса бирлери айтгъан, муну маънасы фахиша, эрши зат дегенни, яман хасиятны гёрсетди. Адам гётерип болмас йимик уллу затны. Шо маъна. Дагъы кюйде тынгламас деп эсинге геле буса, шо вакъти, гьадисде англатды бизге, ярай тёшекни айырмагъа. Айрыча уьйде, айрыча уьйде деп де айтмай. Айрыча ятмагъа. Бир караватда ятмай. واضربوهن, яхшы, шо вакътиде де болмай буса, уругъуз дей. ضربا غير مبرح. Яра салмайгъан кюйде уругъуз. Сиз айтагъангъа гелмей буса. Сиз айтагъан затда тюз зат буса. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Олар сизге гьали яхшы къойдум, дагъы этмежекмен деп тынглайман деп айтса, янгыдан ёллар излемегиз деп айта, урмагъа къайтарып-къайтарып. Яда инжитмеге. Тавба этди буса, валлагь, геч, дагъы болмас десе, къоюгъуз дей. ألا إن لكم على نسائكم حقا. Ва сизин къатынларыгъызны сизге бакъгъан якъда гьакълары бар. То есть, къатынланы борчлары бар эриге бакъгъан якъда. ولنسائكم عليكم حقا. Ва сизин де борчларыгъыз бар къатынлагъа дей. Юрютме герек. فحقكم عليهن. Сизин гьакъларыгъыз къатынлагъа борч болгъан, то есть олар сизге этме тарыкъ. ألا يطئن فرشكم من تكرهون. Ай, сизин изменять этмесин дей. Башгъа адамлар булан ятмасын. Гьали эргишини ихтияры бар чы, экини ал, уьчню ал, дёртню ал. Къатынгиши башгъа адам булан ятмасын сизин тёшеклерде. Къайда буса да, о мурат зина этмесин. ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. Ва сизин уьйлеге гийирмесин сиз сюймейген адамланы. Масала, сен сюймеймисен хоншудагъы адам сени уьюнге гиргенни, къатын айтсын, ола гечип къой, эрим ёкъ деп йиберсин, гийирмей уьйге. Англашылды? Шо къатынланы гьакълары. ألا وحقهن عليكم. Сонг эсгере. Ва эргишилени борчлары, къатынлагъа берме тарыкъ гьакълары, أن تحسنوا إليهن, къатынлагъа сиз яхшы болугъуз, في كسوتهن, гиеген гийиминде. Ай, положенный кюйде гийдиригиз опуракълар. وطعامهن, ва положенный кюйде ашатыгъыз. Ай, о мурат тюгюл, гийдиригиз дегенде гьар чыкъгъан моданы алып туругъуз. Шуба бар буса шуба. Артында бириси, янгы марка, янгы мода, о маъна тюгюл. Ай, мекенли кюйде, арив болагъан кюйде, эрши болмайгъан кюйде гийдиригиз. Гьали сизин уьйге гийирмесин сиз сюймейген адамланы деген заманда, янгыз эргишиге касаться этмей. Гьали эри айтса, палан къатынгиши гирмесин бизин ожакъгъа десе, шо къатынгишини де гийирмеге ихтияры ёкъ. Гьатта айтып бола эри, къатынына сени эркъардашынг гирмесин деп айтып да бола. Масала, сюймейген эркъардашы бар буса къатынны янындан. Неге, уьй эрники. Тюгюлмю? Къатын гиши как онда пленница йимик. Къардашын гёрме барма сюе буса, чыгъып бара шо вакъти. Озокъда, бу бир затсыз гери урма да арив тюгюл динде. Уьюне гирмекден къайын уланы. Тек балики болуп бола бир причинасы, инанмай тюгюлмю? Къайын уланы бола, бир-бир уручулары бола. Нече тюрлю болуп бола. Гьали бу гьадис англатды, къатын гишиге урма ярамай, бек яман затны этип къоймай туруп. Гёрдюнгмю? Гьали урма ярай деген заманда къачан ярай? Бек яман затны этгенде ва шо мен гьали урсам къолай болар деп эсинге геле буса. А шолай сабап болмагъан сонг, бир затсыз уруп турмагъа къатынгъа, уллу гюнагьлардан. Бола туруп, енгилинден гючлюсюне чыкъма ярамай. Дагъыдан да бек гележекде шо унутулмайгъан саялы. Амма бирдагъы ери бар, муна айтды чы, гийдирме тарыкъ опуракълар, ашатма тарыкъ деп. Эгер шо къатыны эрине тынглай буса, амма башын ачып чыгъа буса, гьарам тойлагъа да бара буса, эрине айтгъан бир затгъа санамай буса, сюйсе бир ерге барып ишге тюше, эрине сорамай, ишинден тайды, эри таймай. Гьали шолар бары да къатын гиши тынгламайгъанлыкъны аламаты. Шолай болгъан заманда эри шогъар борчлу болмай. Шо ашатмакъ деген заманда, о опуракълар гийдирме тарыкъ дегенде борчлу болмай. Неге? Къатын тынгламай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.